Tere, armsad vaatajad! Tere tulemast vaatama Eesti Noorteühenduste Liidu vestlussaadet Noored otsustajad. Täna on meil juba viies osa käes ja kui me oleme varasemalt rääkinud siin keskkonnateemadest, me oleme rääkinud LGBT noortest ja nende kogemusest, siis kevadel rääkisime õpilastest, üliõpilastest ja nende käekäigust eriolukorra ajal, siis täna on meil rõõm teada anda, et me räägime sotsiaalmeediast. Ja meil on siin saatesse, küll mitte stuudiosse, aga eetrisse on kutsutud Tartu Ülikooli ühiskonna teaduste instituudi sotsiaalmeedia lektor Maria Murumaa-Mengel. Tere, Maria! Tere, tere! Mul on väga-väga hea meel teid siia täna tervitada ja et me saaksime rääkida sotsiaalmeediast, siis ma tahaksin kõigepealt küsida, et teil on juba ju vabandust, sinul on juba doktorikraad käes ja sa oled saanud eelmisel aasta õppejõu tiitli. Mis on sind inspireerinud õppima sotsiaalmeediat ja meediat üleüldse nii sügavuti, et sa nüüd oled otsustanud, et sa tahad seda teadmist anda ka tudengitele edasi? Oh, see on selline, tead, viperuste ja kokkusattumuste ja õnnelike juhuste jada nagu vist suur osa üldse tervest elust kõigi jaoks ongi. Et kuidas ma jõudsin selle juurde, et teadus oma kombitsad mulle ümber pani ja enam lahti ei lasknud. Eks sellel oli põhjuseks oli see, et mul oli väga hea juhendaja algusest peale. Et ülikooli seminaritööst alates juhendas mind Andra Siibak. Hei Andra, kui sa peaksid vaatama. Ja ta oli väga-väga inspireeriv inimene ja pani mind mõistma, et teadus on hästi põnev asi. Sest noh, eks kui mina läksin ülikooli õppima, siis ma teadsin, et ma tahaksin saada ajakirjanikuks või kommunikatsioonijuhiks. Ja siis ma otsustasingi õppida sellist eriala nagu ajakirjandus ja kommunikatsioon. Ja oh, kui ma siis vaid oleks teadnud, et jah, ma natuke aega töötasin ka sellel erialal, aga juba õige pea sain ma aru, et ma ikka tahaks seda teaduse märki ka edasi teha, sest minu bakalaureuse töö oli toona, ma ei tea, kui meil on siin noored jälgijad praegu, siis ma ei tea, teie vist, võt, teie olete vist juba see generatsioon, kes ei olnud, aga Reidis, Reit oli Eesti. Aa, näed sa, mina ikka olin omal ajal. Et nüüd ma olen juba kohtunud erinevates seminarides ja koolitustel noortega, kes ei ole olnud Reidis, nii et sellepärast ma igakord nagu kontrollin. Aga reit.ee oli omal ajal tõeliselt populaarne koht ja väga suur osa eestlastest seal tegutses ning minu bakalaureuse töö rääkis ka sellest, siis või õigemini ma üritsin aru saada, et kuidas inimesed ennast kujutavad piltidel. Et mida nad enda juures nii-öelda reklaamivad ja millised on mingid stereotüüpsed poosid ja nii edasi, nii edasi. Et see oli huvitav minu jaoks, just sellised visuaalsed eneserepresentatsioonid sotsiaalmeedias. Ja sealt edasi liikus magistritööks jällegi inspireeritud reaalsest olukorrast, et tolleks hetkeks olin ma läinud õpetama valikaineid kooli. Ma olin natukene ainult vanem kui minu õpilased. Sest ma läksin 21-aastasena kooli õpetama Pärnu Hansa gümnaasiumisse, mis oli ka olnud minu enda kodukool, nii et tervitused kõigile, kes seal on käinud. See saab üks tervituste jada olema. Ja siis, ja tollel hetkel ma olin natukene nagu, noh, sügasin kukalt. Ma ei saanud täpselt aru sellest, et miks minu õpilased mind lisasid sotsiaalmeedia platformidel nii-öelda sõbraks, Ja miks nad jagavad nii nagu ilma filtrita asju, et tollel hetkel oli nagu norm oli see, et räägiti, kus oli pidu pandud, mitu inimest mendid ära viisid ja noh, mingis juba nagu insiderite info täiesti. Ja siis ma lugesin seda, olin ise õpetaja rollis ja mõtlesin, noh, mitte, et see nagu käitumine mind šokeeriks, osa noortest on alati selline. Aga et nagu miks sellest räägitakse sotsiaalmeedias, kus on uskumatult palju igasugused erinevaid silmi ju selle info peal. Ja niimoodi ma jõudsingi selle sama teemani, et mind hakkas huvitama see, kuidas inimesed tajuvad oma auditooriumi. Ehk siis, keda nad kujutlevad oma postitusi, oma materjali, oma sisu, mida luuakse
jälgijatena, vaatajatena, et kelleni see jõuab ja millised need ideaalsed ja košmaarsed auditooriumi liikmed siis on ja millised neist realiseeruvad. Ehk siis kogu selline auditooriumid, inimesed, sotsiaalmeedia platvormidel kuidagi nagu normide üle vaidlemas ja tegemas oma igapäeva elu asju, aga väga, väga paljude silmade all potentsiaalselt, et sellest saigi minu selline teadustee. Ja see teema hakkas mulle nii väga meeldima, et siis ma ei saanudki. No see on täpselt see, et sa hakkad kuskilt niimoodi natukene kraapima ja siis sa näed, et seal all on terve universum. Ja siis oli ka vaja doktoritöö ka peale teha ja ega ma nüüd samade teemadega tegelen uurijana edasi ka. Eks seal on nagu mäest all on sõit, et hoogu tuleb aina juurde ja ega see lõpp ei paista sageli lähedal. aga kui sa nüüd rääkisid Reidist ja kõikidest nendest omaaegsetest sotsiaalmeediakanalitest, siis mis tänasel hetkel üldse on, et võibolla teekski selgeks nii oma vahel kui ka vaatajatele, et mis see sotsiaalmeedia üldse, mis see tänasel hetkel on? Et sotsiaalmeedia, nagu ütlebki nimi on ju sotsiaal, see tähendab, et sellel on teatud selline ühine gruppide inimeste vaheline mõõde, et sa võid ka üksi toimetada sotsiaalmeedias täielikus isolatsioonis, aga üldiselt see kipub ikkagi olema selline koos tegutsemisel põhinev asi. Ja kui väga pikka aega see oligi inimeste võrgustike, ehk siis sotsiaalvõrgustikud öeldi selle kohta, ehk siis inimeste vaheliste kontaktide selline kaardistus ja sealt tuli see põhiväärtus, siis nüüd aina enam räägime me sotsiaalmeediast, mis tähendab, et see sisu, mida luuakse, kipub olema kohati isegi tähtsam kui need nii-öelda võrgustikud, mis inimeste vahel on. Ei saa muidugi öelda, et üks oleks teise asendanud. Aga hetkel, ma arvan, et kõik noored vaatajad teavad ise ka, kus kohas te käite, aga erinevad nagu sellised statistilised ülevaated näitavad seda, et esiteks on suur erinevus, kas me räägime Aasia veebist või me räägime USA ja Euroopa veebist, et need on nagu erinevad kohad või ka Venemaa näiteks on ju. Aga kui me räägime endale tuttavast kultuuriruumist, siis seal kipuvad ikkagi kõik uuringud näitama ja paramparaa, et noorte seas mitte, aga üldiselt Facebook ikkagi ruulib. Me ju praegugi oleme Facebooki laivi teeme, mis tõttu tõenäoliselt väga paljud noored ei jõua siia, sest et see ei ole enam popp, on ju. Aga Facebook on endiselt ikkagi gigant ja omab väga, väga suurt võimu, olgem ausad. Selle üle, mida me teeme, kuidas info liigub ja nii edasi, nii edasi. Et ehkki noorte uuringud näitavad suhteliselt selgelt sinna poole, et on edasi liigutud teistele platvormidele, ehk siis oma nii-öelda kodu, vaikne nurgake, koht, kus oma asju ajada on mujal. Aga sellegi poolest hoiavad väga paljud noored Facebooki endiselt alles, et see on nagu see koht, kuhu jooksevad täpselt kõik mingid üritused, nii-öelda kohustuslik info. Kohat isegi, ma ei tea, klassidel on oma Facebooki gruppid, kus siis räägitakse võibolla sellist korraliku juttu, kui klassjuhataja ka seal on ja asjalike organisatoorseid asju ja selle kõrval siis eksisteerivad igasugused muud suhtluskanalid. Ehk siis jah, see ei ole väga nagu pop võibolla öelda, et Facebook on kuidagi moodi nagu number üks. Aga numbrid näitavad jah seda, et Facebook ikkagi omab väga suurt kontrolli. Ja siis sealt edasi tulevad loomulikult Facebookiga tihedalt seoses olevad Instagram, sest on naljakas vahete vahel kuulata oma sõpru, kes oma andmete pärast on hakanud muretsema, et kuidas meie andmeid kasutatakse, kuidas meid profileeritakse, nagu mis see suur nagu võimumehanism seal taga on ja siis, et ma hakkan poikoteerima Facebooki. Et nüüd ma jätan ainult Instagrami endale alles ja ma Facebooki kustutasin täiesti ära. Ja siin nagu tasub alati väga selgelt teada seda, et kes omab neid erinevaid platvorme. Ja see tõttu see eelnev lause, et ma kustutasin Facebooki ära, aga Instagrami jätan, tegelikult on suhteliselt mõtetu lause, sest et neil on sama omanik ja andmed jooksevad ikka sama nagu selle keskse koordinaatori kätte nii öelda. Et Instagram ja sealt edasi muidugi viimasel ajal on tavameedia ju ka täis on TikToki jutte. Et TikTokist on saanud oma ette selline kultuuriline fenomen, kus on oma ala žanrid, oma trendi. TikTok mõjutab olulisel määral seda, mis toimub muusikatööstuses, mis toimub üleüldse nagu digikultuuris. Ja seetõttu on see hetkel väga pildil. Ja seal kõrval väiksemate kasutajaskondadega Twitter,
mis oli pikka aega Eesti noorte seas noh, täiesti mõtetu platvorm, et seal eriti minu mõelest noori üldse ei olnudki, aga nüüd on see kuidagi teinud jälle sellise nagu ülestõusu, et tundub, et Eesti Twitter on kuidagi noh, kogukonnana jõudu kogumas. Ja loomulikult siis kõik võimalike muidki keskkondi, kes kasutab Pinteresti, kes kasutab Discordi, kes kasutab, ma ei tea, noh, Tumblrit veel natuke on ju ja nii edasi, nii edasi, et siin ma arvan, oskate teie öelda paremini, kes te siin vaatate, kas midagi ei välja, kas midagi ei ütlemata? Oleneb ka muidugi, kuidas me sotsiaalmeediat nagu defineerime, et kui me räägime kiirsuhtlusprogrammidest nagu WhatsApp ja nii edasi, siis need, noh, neil on sotsiaalmeedia tunnused, aga nad on rohkem nagu sõike eraldi kategooria, nagu kiirsuhtlusprogrammid. Aga näiteks YouTube, tal on olemas kõik sotsiaalmeedia tunnused, aga jälle nagu natukene, noh, nagu on selline tõrge ees, et kas me kasutame YouTube'i sotsiaalmeediana, ehk siis kas me kasutame seda nagu tellitava televisioonina põhimõtteliselt on, et sa lihtsalt lähed sinna passiivselt vaatama või kasutad sa seda reaalselt võrgustumiseks selleks, et nagu suhelda ja noh, et seal oleksid need erinevad sotsiaalmeedia funksioonid ka sees, et oleneb kasutusest on. Aga noh, YouTube, nagu ma aru saan, on erinevate uuringute põhjal Eesti noorte seas väga-väga populaarne, et see on sageli asi, millega alustatakse oma päeva ja veedetakse näiteks vabad päevad. Et meil on tehtud fookusgruppe, tudengid on seda nüüd uurinud oma bakalaureuse magistritöödes siit ja sealt poolt ja on hästi huvitavaid selliseid kirjeldusi saadud, kuidas Eesti noored kasutavad erinevat sotsiaalmeediat. Ning noh, YouTube'i puhul ei ole vist nagu harukordne see, kui sa hakkad vaatama ja siis saad aru, et oi, näe, vaata, 4 tundi on möödas ja siin ma jälle olen. Ikka võtta nagu järgmise video ja nii edasi. Et sellised uued praktikad on kuidagi juurdunud, mis võivad vanematele generatsioonidele olla pisut mõistetamatud. Miks te nii teete? Ja ma pean tunnistama, et mina olen küll see noor, kes jääb sinna YouTube'i lihtsalt lõksu, et mind TikTok isegi nii väga ei tõmba, aga ma panen mingisuguse tunnia ja see YouTube'i video mingisugusest tõelisest mõrvaloost käima ja ma kuulangi ja siis ma leian järgmise ja nii lähebki. Et selles mõttes see on nii sügav kogu see auk. Aga ja ma tahtsin küsida, et kas näiteks Gmaili, kus on siis see Hangouts ju juures või e-kooli, kus saab ju saata kirju ka, et need ei ole ju sotsiaalmeediaga, samas seal saab sotsialiseeruda. Jah, no eks Google on kõvasti pingutanud siin aastate jooksul ka, et saada kuidagi moodigi nagu Facebookile kannule astuda, et on siin üritatud ühte ja teist sotsiaalmeedia platformi kuidagi moodi õhku lennutada, aga seda ei ole saatnud väga suur edu praegu, et nii mõnigi asi on tullud kinni panna, sest lihtsalt ei töötanud, et tulevad meelde. Mul on isegi täitsa meelest ära, mis Google Plus oli vist? Oli jah? Jah, midagi oli. Jah, oli ju. Ja no ei lähe lendu, ei saa kriitilist massi kasutajaid sinna juurde ja muidugi tasub küsida, miks nii jõudsalt pingutatakse. Noh. Ikka meie pärast, see on silmamunade sõda, ehk siis nagu meie tähelepanu on nii kohutavalt palju väärt ja mitte ainult tähelepanu, vaid ka see info, mida me enda kohta välja anname, ehk siis nagu profileerimise tarbeks vaja minevad väikesed punktikesed siit ja sealt, et mis sulle meeldib, kuhu sa klikid, millal sa ära lähed, kellega sa sõber oled, kui kaua sa seal veedad, mida sa ostad ja nii edasi, nii edasi. Et on hea, kui need andmed kõik jooksevad kokku. Ja noh, kui me vaatame, minge korraks nagu kas praegu või siis mingil teisel hetkel, minge vaadake, mis kõik kuuluvad Google'i alla. Et asjad, mida sa võib-olla esmapilgul ei seostagi Google'iga, aga kui sa näed, nagu kuidas nad hakkavad järjest niimoodi kokku jooksma, noh, ma ei tea, Waze, ainu, mis kuulub, mis annab ju liiklusinfot selle kohta, kuidas inimesed liiguvad. See on väga tundlik info tegelikult. Ja kui seda kombineerida näiteks mingisuguste, ma ei tea, Google'i otsinguga, muu infokäitumisega, siis saab tegelikult inimestest päris hirmutavalt täpse pildi kokku. Et jah, minnes jälle siin igale poole oma teemadega, aga mõni asi lihtsalt ei lähe lendu, sest ei tule kriitiline hulk tarbijaid taha. Ja muidugi noored ja noorte eagrupp on nagu eriti tundlik selles suhtes, et vabandust, nüüd ma kohe jälle näitan, et ma olen ajast maas, aga et nagu see mingisugune cringe factor või noh, et kui sa näed, et keegi nagu pingutab liiga palju ja kui see keegi on isegi Google, siis see ei ole äge.
Et kui nad on nagu nii rämedalt vaeva näinud selleks, et olla nagu coolid ja ägedad ja kaasa, eks, et et umbes nii, et pst, jou, noored, et no, see ei tööta reeglina niimoodi, et see peab kuidagi moodi ikkagi tulema orgaaniliselt või siis nagu väga niimoodi kavalalt orkestreeritult, sest et see orgaanilisus on sageli ka strateegiline makstud nagu käitumisviis on ju. Ja no, kui mõelda e-koolid, stuudiumid, kõik muud säärased, siis no mis siis, et seal on need funktsioonid olemas? See on nagu ikkagi sõike sunnitud keskkond. Et noh, kas sa, kui sa ei käiks koolis, kas sa hängiksid e-koolis või stuudiumis? Tõenäoliselt mitte. Ei, mina ei hängi e-koolis. Õnneks juba väga palju aega. Stuudiumis küll, kuna ma õpetan ka põhikoolis. Hei, hoo, proodera! aga stuudiumis ma vahetuvahel nagu käin ikkagi seal, vaatan sõnumeid ja asju, aga mitte nagu sellepärast, et mul ei ole midagi teha, siis ma lähen natuke scrollin stuudiumis ringi. Mitte nii. Aga meil on juba palju siin juttu tulnud sellest, et kõik need, kogu see info, mis meie kohta kogutakse, Et ma jäin seda meie vestlust ettevalmistades mõtlema sellele, et kui mina olen üles kasvanud sellega koos sotsiaalmeediaga tegelikult, et ma olen näinud, kuidas Facebook sündis ja kuidas Instagram tekkis ja kõike neid hakkanud jooksult kasutama, et siis alguses oli hästi palju seda, et noh, ema isa ütlevad, et seal on palju võõrad inimesi, et ära seal enda kohta infot jaga ja nii edasi, et noh, kõige see suurem oht oli just kui teine inimene, päris eluline siis oht, et kui temaga, noh, et ta võib sulle midagi teha, petta, mis iganes. Aga tänasel hetkel, et ma ise tunnen, et ma ei pea kartma seda, noh, kommiunused ikka peaks kartma, aga see suurem oht võib tegelikult olla hoopiski need, see info, mis meie kohta kogutakse ja mis sellega tegelikult on võimalik teha, Et kas me peaksime neid reklaami tegijaid ja meie andmete ostjaid kartma või kuidas tegelikult sellesse suhtuda, et need ohutegurid sotsiaalmeedias on muutunud ja arenenud tänaseks hetkeks? Mm-hmm. See on mega hea küsimus ja väga hea tähelepanek ka, sest interneti algusaegadest või siis kui see plahvatuslik laks käis, ütleme siis 90-ndate, teine pool ja 2000 algus ja nii edasi, kui me neid varaseid aegu vaatame ja vaatame, mida uurijad on uurinud, siis me näeme ka seda, et alguses oligi, kui räägiti lastest, noortest ja netitarbimisest, siis oli hästi tugev ohudiskursus või noh, nagu selline raamistati interneti käitumist massimeedias ka sageli, et see on nii ohtlik. Sest see oli midagi uut. Samamoodi, kus juures on olnud, ma ei tea, raadioga, samamoodi on olnud jalgratastega, et mingi uus tehnoloogia tuleb, siis kõik on, oh, issa, nüüd see on inimkonna häving, me kõik sureme sellepärast, et noh, ma ei tea, tuli raadio. Et moraalne allakäik ja teate, kõik vanad väärtused visatakse aknast välja. Ei ole. Tegelikult nagu sellised murrangud on kogu aeg ja samamoodi on internet. Jah, internet on natukene teistugune, sest et tal on nagu teistugune mehanism ja tema nagu mõjud ja tema sellised jälle haarmed on põhimõtteliselt nagu väga paljudes erinevates eluvaldkondades, millel nagu muud suured murrangud võib-olla ei ole jõudnud, noh, meie privaatsfäär ja armastus, vihkamine, õpingud, kool, raha, noh, kõik on liikunud on ju sotsiaalmeedia vahendusse, et siis võib jah öelda, et see on uus situatsioon. Aga seal alguses selle hirmude juures oli nagu kolm põhihirmu, mis domineerisid laste ja noorte juttu, kui räägiti lastest ja noortest ja netitarbimisest. Ja üks oli täpselt see, et seda kutsuti stranger danger on see inglise keeles, et siis võõra hirm või selline nagu võõra inimese kommionu hirm ja mingil hetkel tõmmati sellega tagasi, sest saadi väga selgelt aru, et selleks, et osaleda digikultuuris, sa ei saa öelda lastele ja noortele, et ära palun võõrastega räägi, sest kui me mõtleme, kuidas toimivad mängud, Nagu, ma ei tea, kui paljud teist on mänginud Among Us, mis ka jälle enam ei ole top, aga noh, mõni aeg tagasi oli. Among Us on üles ehitatud võõrastega suhtlemisele, või noh, mitte suhtlemisele, aga noh, mängimisele ikkagi. Minecraft, kui sa tahad seda vähegi sotsiaalselt mängida, siis see on üles ehitatud selle, et sa pead suhtlema võõrastega igalt poolt erinevatest maailma kohtadest. Noh, ma ei tea, YouTuberite, influencerite jälgimine on üles ehitatud selle, et sa jälgid võõrast inimest ja üritad temaga nagu mingisugust parasotsiaalset suhet arendada. Et noh,
Või no üks kõik, ma huvitagu sind, ma ei tea, hobused, lilled, joonistamine, muusika, mis iganes, selleks, et saada paremaks näiteks mingil hobialal või midagi sellist, sa pead suhtlema võõrastega. No, või no sa ei pea, aga see tuleb sulle väga kasuks, kui sul on neti kogukond, kes näiteks toetab seda, et sa saaksid paremaks lille kasvatuses või milles iganes on. Et siis see ütlemine, et ära palun võõrastega räägi, no see võib teatud hetkedel teha isegi nagu rohkem kahju ja jätta noore ilma mingisugustest võimalustest. Aga teiselt poolt loomulikult on internet suurepärane areen või tegutsemiskoht, noh, kõikidele nendele kõige õudsematele võõrastele, kellega me tõesti nagu lapsi ja noori ei tahaks kokku puutuda lasta. Teiselt poolt aga tasub ka meeles pidada võib-olla seda, et väga suur osa noortest teab väga hästi neid riske ja see ongi, see on tume mäng, mida mängitakse. Ehk siis sa tead, et see on ohtlik, sa tead, et see on pervo, sa tead seda, aga see ikkagi nagu noh, pulli pärast ja noh, et nalja saaks ja lähme vaatama, üritame ja noh, ajame lolli juttu ja nii edasi. Et seatakse ennast riskantsetesse olukordadesse võib-olla hoopis mingitel teistel eesmärkidel. Ja siin on, ma arvan, selline asja, et seda ei pea isegi kuskil koolis või noh, noorsootöö võib-olla on hea koht selle jaoks, aga see on miski, mida noored võiks nagu oma vahest võtta teemaks, et kus sa aru saad, et mis inimeste motiivid on või näiteks, kui sul on nooremaid õdesid või vendi, siis noh, lihtsalt mitte pidada loengut alla, vaid küsida, et mis sa aga internetis teed ja kuidas sul läheb ja oled midagi toredat näinud, oled midagi nõmedat näinud, mis see oli, mis sa arvad, miks nii tehakse. Noh, lihtsalt nagu hoida mingisuguseid jutuajamisi käimas, sest päris pisikesed, ma mõtlen nagu siin ikkagi alla kümnesed, on ikka väga ohustatud grupp, sest et lihtsalt eluoskuseid ei ole veel. Ja kui sa oled näiteks 13-14 aastane noor või noh, vanem või ka pisut noorem, aga teadlik, siis oleks ju äge, kui sa saaksid teda aidata, et sa saaksid nii-öelda jalad alla ja ei saaks, ma ei tea, mingit traumat, sellepärast, et ta ei tea, kuidas internet toimib ja et see on kõik nagu šokki väärtusele sageli üles ehitatud. Et siin on selline kogukondlik lähenemine kindlasti abiks, aga jah, see inimeste kartusest üle liikumine nagu andme kasutuse kartusele, seda on võib-olla raske mõista, sest et see on hästi, see uus hirm või noh, see, millest nüüd räägitakse nagu, et andmed ja meie manipuleerimine just nimelt profileerimise kaudu, see on nii abstraktne või see on nagu nii raske hoomata, et mis asi see on siis? Noh, mingid masinad kuskil toas, okei, aga mis andmed ja kuidas see täpselt töötab? Me ei saa sellest aru, sest inimese mõistus ei suuda nagu selliseid andmemassiive lihtsalt adekvaatselt hoomata. Ja sellest tulenevalt võibki olla, et ehkki me peaksime olema väga mures, me ei ole seda. See on lihtsalt, see käib üle mõistuse ja me anname alla, sest me ei taha endale üle koormust tekitada ajule, sest sa ei suuda nagu mõelda sellele. See on sama hea, kui hakata mõtlema mingitele, kuidas tehnoloogiad töötavad, kui sa ei tea peensusteni, ma ei tea, kuidas internet töötab näiteks on ju, või kuidas, ma ei tea, raadiolained levivad. Kui sa ei tea sellest väga palju, siis see on selline teema enam. Ja samamoodi võib see andmekasutus ka olla. Et jah, me suudame võib-olla välja mõelda mingisugused olukorrad, kus see võib kahjulik olla. No näiteks, kui te ei ole vaadanud, siis vaadake kindlasti, kui te olete piisavalt panevad, et seda vaadanud, ma ei tea, kas ma peaks, jah, ma ikka soovitan. Black Mirror oli üks väga hea sari. Esimest episoodi, mina alustaksin teisest episoodist, et esimene oli ikka nii rõlge, et noh, ma mõtlesin tükka aega, kas ma ikka päriselt tahan seda vaadata. Aga see oli väga hea nagu selline düstoopiaid selliseks meediafiktsiooniks või noh, nagu sarjaks vorminud sari. Ja seal oli ka puudutatud neid samu teemasid, mis on tegelikult selle andmete kasutamise keskmes. Ja see on täpselt see, et no okei, sa annad ära väikse jupikese on ju täna ja homme natuke rohkem ja üle homme lased ennast trackida ja üle homme lubad ennast mingi piirata on ju. Tuleb tuttav ette, hoia appi ja nii edasi on ka sellepärast privaatsusuurijatele väga-väga palju huvi pakkunud. Ja noh, ühel hetkel öeldaksegi sulle, et aha, okei, et aga selleks, et julgeolek saaks toimida, teeme me sulle nii. Või siis, et aha, aga näe 20 aastat tagasi sa postitsid sellise asja, vaata riigikord on nüüd muutunud ja me paneme su selle eest vangi. Et noh, me ei tea kunagi, mis hakkab juhtuma, aga sellises olukorras, kus keegi midagi ei unusta,
nagu kõik talletatakse, sinust on nii palju jälgi maas kogu aeg. See on potentsiaalselt ohtlik mitte sinu praegusele sinale, vaid sinu tuleviku sinale, sest me ei tea, mis maailmas toimuma hakkab. Me ei tea, kes, kelleks sa saada tahad, on ju. Ma ei tea, kelleks ma veel saada tahan. No okei, ma nagu natuke olen juba stabiilses kohas, aga ma ikkagi ei tea täpselt, mis minust tulevikus võib saada. Ja need digijäljed, noh, nad ei ole adekvaat, nad ei ole nagu, nad ei ole terviklik mina. Sest need on ainult mingid jupid, mingisugused väljavõtted sellest, kes ma olen või kelleks ma suudan areneda. Et see on nagu see selline põhiline murekoht minu jaoks. Ja miks ma vahetevahel ka natuke muretsen nende nii-öelda digipõlvkondade pärast, et kes on kasvanud üles hoopis teistmoodi kui minul ja minu vanustel. Ma olen 36-aastane siia referentsiks. Et meil oli see luksus, et meie teisme ja valud ei ole nii detailselt jäädvustatud, kuigi ka juba natuke. Aga need, kes on pärast seda üles kasvanud, et neil on nagu tunduvalt suuremad digijäljed ja mitte alati kus juures, aga mingil moel see võib nagu kätte maksta. Kus juures huvitaval kombel olen ma nüüd hakanud märkama, et nüüd on jälle teine laine, et nüüd on selline paranoiliste noorte laine, et kes nagu eriti ei jaga midagi või siis peidavad oma jälgi väga-väga hästi. Et nüüd on kuidagi toimunud mingid sellised huvitavad kaalukausid on teissuguseks liikunud, ehk siis no, täpselt need, selle kohta mingi 100 meemi ka muidugi, et noh, meie vanemad ütlesid meile, et ära postita pilte sotsiaalmeedias, sest et muidu su digijäljed saavad on ju rikutud ja nüüd need samad vanemad lihtsalt räuskavad rämedalt sotsiaalmeedias, saavad uskumatud soosti suust välja ja siis sa mõtled, no, ja mul on probleem ja mitte sul on. Nii et jah, sellega siin on nagu mitu teemat on sees. Mhm. Ja ma olen ise ka mõelnud seda, kuivõrd erinev on tegelikult see, mida ongi öeldud mulle noorena sotsiaalmeedias, et kuidas peaks käituma ja siis kuidas nüüd käituvad need inimesed, kes on nagu justkui öelnud, et kuidas vaja käituda. Just. Aga kuidas siis, mis oleksid sinu mõtted või soovitused, kuidas tervislikult tarbida sotsiaalmeediat, et üks äärmus on see, et ei postita midagi või ei ole üldse ise sotsiaalmeedias kuskil, aga samas ma pean ju muud kui neid küpsiseid lubama, kui ma kuskil veebisaitil käin, ma ei saa muidu ju sisu tarbida. Ja noh, selline küsimus, et mis, kust seda tasakaalu leida, et kuidas ennast säästa, ennast hoida ja kuidas olla tervislik sotsiaalmeedias? Kõigepealt neid kõiki küpsiseid ei pea vastu võtma, et reeglina, ma tean, see on kohutavalt tüütu, aga reeglina on sul võimalik neid ka modifitseerida ja aina enam muidugi on need nii-öelda vaikeseaded on sellised, kus noh, ongi sinu huvidest lähtuvalt tehtud juba sellised privaatsust kaitsvamad otsused, aga üldiselt tasub ikkagi üle vaadata, et noh, millele sa seal loa annad ja sageli on sul võimalik seda teenust või seda infot saada ka niimoodi, et sa ei luba kõike, et ikkagi saad ligi. Aga jah, ma ei soovitaks kindlasti sellest rattast nagu päris eemale astuda, sest muidu on oht, et jääd väga paljudest võimalustest ilma. Et see on hästi lühinägelik peksta kõige täiega tänast noort ja tema digi tarbimisharjumusi. Et seda ma natukene murelikult vaatan, sest et Jaan Aru on kirjutanud fantastiliselt ägeda raamatu ja ta on fantastiliselt hea rääkija, aga ta esindab väga selgelt ühte vaadet, seda mureliku neuroteadlase vaadet, mis on nagu väga õige ja omal kohal, aga mis natukene jätab selle sotsiaalse poole vaatluselt välja. Ehk siis, mis siis juhtub, kui mitte kõik korraga, vaid näiteks ainult üks inimene otsustab teha kannapöörde ja teha nagu tõsist nagu sellist nagu eemaldumist. Ta jääb outsideriks, ta lükatakse välja mingitest gruppidest, sest info ei jõua tema, nii ta ei tea kunagi midagi, mis toimub. Temaga ei ole millestki rääkida, sest noh, interneti draama on, ma ei tea, kahe päevaga juba hoopis teine. Ta võib jääda väga paljudest asjadest nagu välja ja see teeb ka rämedat tämmi minu pärast inimese psüühikale. Et siin on, nagu tuleks leida selline, mitte nagu siuke, noh, nagu, meie ajud on kõik ära keenud nüüd, kõik nutitelefonid tuleks võtta ära ja pannu kappi lukud. Nagu selle
ja sellise, aah, mul kava kaks võta, mine ole 78 tundi, ma ei tea, ma tahtsin öelda iga päeva, kes ma sain aru, et 24 tundi. Okei, ole 23 tundi täiesti kontrollimatult nutiseadmetes, et kuskil on mingisugune kesktee loomulikult. Ja ma loodan, et me suudame sellele teemale mõelda niimoodi, et me ei ütle, et nagu kõik internet ja kõik sotsiaalmeedia on halb, aga kui midagi soovitada, siis esiteks vaata, et sinu sisu, mis jõuab sinuni, et seal oleks päris inimesi. Sest hästi suur oht on tegelikult eriti sellistes visuaalipõhistes keskkondades nagu TikTok ja Insta, on just nimelt see, et sinuni jõuavad sellised hästi klanitud versioonid inimestest. Ja palju on üks naljasisu ka, kus ongi nagu nii-öelda päris inimesed või nagu mingisugune proud of my body tüüpi sisu, aga seal on ikkagi domineerib selline timmitud, ilusad hetked, kureeritud hetked, ilus mina tegemas ägedaid asju. Ja kui sa seda nagu scrollid kogu aeg niimoodi vaadates veel võib-olla ainult mingid influencereid ka, siis võib oma elu hakata väga tühjana tunduma. Kuigi tegelikult ei ole. Aga lihtsalt sa näed mingisugust sellist nagu kontsentraati. No tead, nagu, millest morssi tehakse. Sellist ülikanget versiooni nende inimeste ilusast elust. Ja siis võib jääda see tunne, et nagu... Ja siin ma istun, söön praekartuleid. Ei ole üldse Instagramitav toit, on ju. Tükk aega pole väljas käinud. Juukseid ei ole sätinud, no meiki sai tehtud, sest täna on vaja natukene minna ja vaadata inimesi. Aga üldiselt istud seal oledus kui roots on ja siis vaatud, kus ilusad inimesed käivad endiselt reisimas ja on no, nagu teevad huvitavaid asju. Et siin tasub seda jälgida, et teadvustada, et see ei ole päris elu. Et nende unelmate elude presentatsioonide või selle, nagu, no, selle pildi taga on hoopis midagi muud ka. Et see ei ole kõik, mis inimeste eludes toimub. Et see on üks asi, mida ma soovitaksin selleks, et nagu saada noh, üle sellest FOMO tundest või sellisest, et ma nagu jään millestki ilma, ma raiskan oma elu, mu elu ei ole nii hea. Teine asi on jah, teadlikult ikkagi ja kusjuures mitte sundida, aga läbi rääkida ka oma vanematega, et see oleks miski, mida tehakse koos. Noh, mingisugused sellised rituaalid perekonnas, mis seonduvad ekraanivabadusega. Selles mõttes, et nagu, et ekraanid ei ole kuskil ligiduses. See võib olla näiteks, ma ei tea, laupäev ekraanivabaks ja mingi alles õhtul kell 8 võetakse ekraanid välja tunniks ajaks. Ja siis võib selguda, et tegelikult rohkem võib-olla ei ole kiiriti vaja. Sa kiiresti lähed tagasi nende mustrite juurde. Viis tundi! Aga tegelikult sulle võib korraks saada selgeks, et tegelikult ma tunniga käisin igal pool ära ja kõik muu on nagu tühi scroll lihtsalt. Et see võib natukene nagu loksutada enda peas ka mingid asju paika. Või siis no, mingid oma mingid rituaale välja mõelda, et näiteks tõepoolest, et söömise ajal ei võeta ekraane välja või siis, et kui sa sõpradega lähed välja, siis teete seda, ma ei tea, telefonimängud on ju, kus pannakse telefonid üksteise peale ja see, kes esimesena võtab, peab midagi tegema või no, mis iganes. Et neid siukseid mängustamise võtteid võib-olla tasub kasutada ka selleks, et oma aju ära trikitada, sest noh, Jaan Arul on 100% õigus, meie ajud on väikesed nutinarkomaani. Teeme veel. Et mida sa talle annad, sellest ta saab heaks ja tekivad nagu sellised väga selged, noh, teeme veel teekonnad sinu ajus ja neid juba välja harjutada on võib-olla natuke raskem, mitte üldse võimatu, aga natukene vaja ise endaga võidelda. Ja need on kõik väga väärtuslikud mõtted tegelikult, aga siit ma küsiks hoopis sellist küsimust, et sa rääkisid sellest sisust, mida me kõik tarbime, et kuidas ütleme sisuloojate sisu tundub niivõrd eriline, niivõrd väärtuslik, niivõrd ilus, aga kuna ma usun, et paljud ka meie vaatajad ja ka mina tegelen siis Eesti Noorteühenduste Liidu sotsiaalmeedia kanalitega, ja tõenäoliselt ka meie vaatajad tegelevad mingit sugu sisuloomega, et mis mõtteid on sul jagada sisuloojatele endile, et noh, lisaks sellele, et võib-olla siis rohkem reaalsust näidata, et aga kuidas seda
mida soovitada sisuloojatele, et sotsiaalmeedia võiks olla natukene ohutum ja toredam koht, kus olla? See ohutuse... Tegelikult on üks asi, mis mul on natuke nagu hinge peale jäänud ja ma ei tea, mul ei ole nagu vastuseid, aga mul on lihtsalt selline kõhutunne, et me peame hakkama mõtlema kahele asjale. Viisakale kommunikatsioonikultuurile ja sellele, et kurjusele tuleb koht kätte näidata. Seda on kodaniku julgus. Et kui sa näed nagu kedagi nõmetsemas või kuidagi eriti ilgelt ennast väljendamas, siis sa ei tee nagu, et Mati, oma peas ja lähed edasi, vaid sa lähed ja kirjutad, et hea Mati, et see, kuidas sa ennast väljendanud oled, on ikka suhteliselt kole lugeda, et ole hea nagu, ole viisakas või mine ära. Et me kõik julgeksime seda rohkem teha, sest ma tean, konflikti sattumine on kohutavalt stressi rohke. Keegi ei taha seda konfrontatsiooni, on ju. Me tahame kõik vaikselt ära hiilida ja mitte nagu... Või noh, mõned inimesed võib-olla naudivad seda ka, aga enamasti me üritame neid olukordi vältida. Aga see on viinud selle olukorrani, kus inimesed, kes käituvad rõvedalt, neil ei ole sotsiaalset kontrolli, sest keegi ei ütle neile. Või noh, keegi ütleb, aga see on mingi üks piiks, on ju, kes ütleb, palun ära väljenda ennast niimoodi. Mis aga mõlisid siin? Aga kui neid inimesi oleks rohkem, kes annaks märku, et hei Mati, see, kuidas sa räägid, ei ole okei. Nagu õpi ennast normaalselt väljendama või palun mine ära. Et seda nagu kuidagi moodi välja öelda erinevates situatsioonides. Ja vaene Mati, jumalaist, kui siin mõni Mati on, siis see ei ole sinu vastu suunatud kampaania. Aga et see on nagu, see on asi, mis ma olen ise ära kaotanud, sest ma ei jaksa ka nende trollidega jageleda ja ma olen käega löönud paljuski. Ja sellepärast võib-olla ongi meie avalik digidiskussiooniruum täis mingeid, nagu neandertaal trolle. Kes on sageli ka inimesed, kes saavad palka selle eest, et trollida. See tähendab, et rikkudagi meelega ära meie infovahetusruum. Teiselt poolt need on ülilollid inimesed, kelle lollus paistab välja sellest, et nad ei saa aru, mida nad loevad. Või näiteks nad oskavad ainult ropendades ennast väljendada. Ja mingites olukordades on roppused ka okei, on ju. Aga lihtsalt, et see, nagu, me oleme ära andnud selle võimaluse nagu, päriselt rääkida. Et see on kogu aeg mingi rõveduse ja topelt tähenduste ja trolololo nagu kiht peal, mis tähendab, et noh, sa pead isegi paranoiline inimene olema, aga ma ei tea, kas see on hea, kui me kõik käime kahtlustava näoga, et vaata, kas ta nüüd ütles, kas ta mõtles seda tõsiselt või on ta troll. Et see võib meie sellise kollektiivsele psüühikale panna ikka paraja põntsu. Aga kui rääkida organisatsioonide sotsiaalmeedia kasutusest, siis me õpetan ajakirjanduse ja kommunikatsiooni tudengeid peamiselt ja oma kommunikatsiooni juhtimise tudengitele me räägime aamen kirikus, kui minna religiooni, on see, et kommunikeeri asju, mida on päriselt vaja nagu teada inimestel. Ära niisama ritsusta mingi suvalise info, et ei, on juba kolmapäev, me peame täna midagi postitama. No, äkki ei pea, et kui nagu mitte midagi ikka öelda ei ole, siis nagu päris kunstlikult suvalist jura ei ole vaja toota ja siis mõelda, et huvitav, miks keegi ei laigi. Teine asi on see, et rääkida oma sihtauditooriumiga, et mida neil vaja on ja kuidas nad eelistavad ennast väljendada. Näiteks ma tean, et noorsootöötajad on sageli rääkinud, et nad tunnevad ennast kuidagi üksikuna sotsiaalmeedias, sest noh, ei ole nagu äge ju jagada ja laikida noorsootöö asju, vähemalt mitte nagu väga laias ringis, kui see ei ole just midagi väga originaalset. Ja siis võibki jääda, et igasugused toredad üritused jäävad natukene nagu niimoodi rippu, nii kaks inimest laikis ja info ei liikunud edasi. Et siis tasub tõepoolest teha oma enda noortega, kes seal teiega koos tegutsevad või siis noored pange õlg alla. Antke head nõu, et mis on üldse oluline info, kuidas eelistatakse seda saada ja kas seda üldse vaja on. Reeglina on vastus, et noh, ägedat asjade puhul ikka oleks vaja küll, on ju. Ja siis, mis siia veel, organisatsioonid ja sotsiaalmeedia. No ja siis tuleb hoolitseda oma liikmete eest, et need inimesed, kes on teiega ja jälgivad, et nad tunneksid, et neid on märgatud, et nad ei ole kuskil üksi jäetud. Jah, väga õige. Ma loodan, et meie ka tunnustame oma liikmeid piisavalt,
Et ja ma tunnen, et meil on seda ka vestlussaadet ikkagi vaja olnud, sest meil on mõned küsimused ka tulnud, aga enne kui ma liigun Facebooki tulnud küsimuste juurde, küsiksin ma hoopis sellise tuleviku vaatava küsimuse ja kui vaadata nüüd möödunud aastat tagasi, siis see aasta 10 algas natukene pettumust valmistavalt, kui öelda lühidalt. Et kuidas sa näed, et mida võiks tuua sotsiaalmeediale see aasta 10? Kuhu võib areneda sotsiaalmeedia aastaks 2030? Mis on sinu mõtted? Klaas kuul välja. On ju maagiline Maria. No ja siis vaatame 10 aasta pärast, mis selle ennustustes sai. Tegelikult ma ei pea üldse olema siin ise väga tark inimene, sest paljud minust targemad inimesed on üritanud rohketes publikatsioonides arutleda selle üle, et kuhu me läheme. Ja päris paljud arvavad, et noh, me oleme käinud ära pendli ühes otsas. Ehk siis internet on olnud džungel, info on olnud täiesti vaba, kõik võivad seda kasutada, ükskõik mis eesmärkidel, nagu panna hullu, keegi ei kontrolli, noh, iga arvamuse jaoks on oma nurgake, ükskõik mis sind huvitab, sa tõenäoliselt leiad oma kogukonna nii heas kui halvas on ja nagu on olnud nagu see nii-öelda džungli mentaliteet on, et tarbija peab, või noh, internet kasutaja, mitte tarbija, kasutaja peab olema hästi tark ise ja oskama otsustada sellest džunglis ja joosta ära ja machetega võidelda ja mida iganes vaja on teha, kui me siin metafooriga jätkame. Aga tavaliselt pendli efektil on nagu, noh, nagu poliitikas seda on ka märgatud, on see teine ots peab ka tulema. Et kui pendel on ühes otsas ära olnud, siis mingi hetk hakkab nagu tagasi minema. Inimesed hakkab tahtma teistsugust. Ja praegu on näha seda, et tõenäoliselt järgmise 10 aasta jooksul me näeme palju rohkem reguleeritud veebi. Ehk siis tõenäoliselt tuleb seadusandlus järgi, karistused, ja see kõik läheb palju kontrollitamaks, sest noh, pikka aega ei ole peetud online nagu päris eluks. On. Noh, kui me räägime ka niisama oma vahel või meedia räägib, siis sageli öeldakse, et noh, nagu virtuaalelu ja siis on nagu päris elu. On. See on jumala valesti öeldud, sest et see, mis onlineis toimub, on ka päris elu. See nagu mõjutab päriselt inimesi, otsuseid, protsesse, poliitikat, ma ei tea, raha, mida iganes. Et see on olnud kaua aega selline nagu alus mingisugune printsiip, aga nüüd on nagu ikka väga selgelt aru saadud, et me ikka peame vist seda digivärki ka ikka natukene paremini nagu suutma reguleerida nii juriidiliselt kui ka igasuguste selliste kirjutamata reeglite ja normide arendamise puhul. Nii et tõenäoliselt näeme me vahepeal väga ülereguleeritud süsteemi ka, kus on nagu reegleid liiga palju ja läheb noh, asi karmiks. Ja siis loodetavasti kuskil nagu on mingi tasakaalupunkt. Või noh, loodetavasti me ei pea sinna teise äärmusesse minema, käima sellise ülikontrollitud, noh, tõesti mingi keskne interneti maailma valitsus on ju, kes ütleb, mis on okei ja mis see on, noh, ühesõnaga. Et midagi sellist loodetavasti ei tule. Ja me suudame juba nagu teel sinna teisele poole kuidagi moodi stabiliseeruda, aga tõenäoline on see, et midagi tuleb regulatsioonides kindlasti juurde, ehk siis seaduseid, piiranguid, kontrolli tuleb interneti juurde. Ja ma üldiselt ei ole ülereguleerimise poolt, aga ma leian ka, et väga palju no, tõeliselt kahjulikku, noh, inimeste elusaatuseid ja käekäiku negatiivselt mõjutavaid asju on praegu olnud umbes niimoodi, et jolo, minge tehke, mis tahate. Aga noh, see ei tohiks nii olla. Ja ma ei usu praegu, et ma ise ka seda ütlen, aga tõenäoliselt on nagu mõned sellised regulatsioonid ja piirangud on head, kui need tulevad, sest et need päästavad nii mõnegi elu. Aga mine tea. Jaa, kuidagi väga tõsiseks läks, et ma küsiks võibolla viimase küsimusena sult, et kuna sa oled õppejõud, kas sul on mõni selline fun fact või selline tore mõte, mida sa alati tahad sotsiaalmeedia kohta oma tudengitele jagada või selline mõtteke, kuidas tänane vestlus siiamaani kokku võtta, enne kui me lähme nende põnevate küsimusteni, mis Facebookis meid ootavad? See on nii raske küsimus, nagu te olete võib-olla aru saanud, mul on krooniline mölapidamatus, nii et sellest mõtteke, mul ei eksisteeri sellised asja, see on pikti raad tavaliselt, aga
Jah, ma tahaksin võib-olla võtta kokku just selle mõttega, et me peame harjutama enda empaatiavõimet. Ehk siis, et see ekraanide poolt vahendatud suhtlus ei võtaks meilt ära seda aru saama, et need on tegelikult nagu päris inimesed, kes on teisel pool ja noh, see on kerge kaduma. Aga et me saaksime selle kuidagi moodi tagasi ja harjutaksime pigem siis noh, nende tehniliste oskuste kõrval, et kuidas mingid seadmed töötavad ja kuidas midagi luua internetis näiteks tehniliselt, et me mõtleksime selle kõrval ka selle, et kuidas olla normaalne inimene. Et noh, et kuidas elada oma elu niimoodi ka netis ja virtuaalsetes kogukondades, et teistel oleks ka suht okei olla, et sa ei teeks nagu kellegi elu kohutavalt palju halvemaks. Kuidas olla internetis normaalne inimene? Väga, väga hea küsimus, millega oma päeva alustada ja ka lõpetada. Aga meil on Facebooki tulnud selline esiteks küsimus, et kas sinu bakalaureuse tööd on kuskil ka võimalik lugeda veebis? Ja kus juures ma täiega soovitan. Te ei kujuta ette, kui põnevaid asju tudengid uurivad. See on selline lehekülg nagu dspace või dspace.ut.ee. Ta ei ole eriti kasutajasõbralik repositorium, aga seal on võimalik märksõnapõhine otsing ja seal tõepoolest sa võid leida, noh, meil on viimastel aastatel on uuritud influentsereid, igatpidi, auditoriumid, youtuberid, need, kes tahavad saada influentseriteks, brändid, influencer agency, no mis iganes, nagu neid töid on õudselt palju ja nad on reeglina, noh, akadeemilised tööd, aga seal on nagu põnevad ka, mis käib. Ma arvan, ei käi üle jõu isegi nooremale eale, et osad nendest töödest, mitte nagu kogutekst muidugi. Siis on uuritud, noh, ma ei tea, igasuguseid mingeid noorte teemasid alustades mingisuguste teemade meediakajastustest kuni välja. No ongi porno tarbimise, mingite fitness kogukond, noh, kõike, et seal võib hulluks minna. Ja see reiditöö, ma arvan, peaks ka seal olema olemas, et see oli, aga ärge siis nagu, noh, kui ma seda praegu loen ise uuesti, siis ma teeks mõned asjad teistmoodi sellest töös, sest ma olen ka arenenud teadlasena. Aga teema ja selline ajalooline vaade on see päris hea, et kui te otsite seksikuse konstrueerimine rate.ee kasutajate seas või midagi sellist Googlist peaks ka välja tulema, mis te peaksite selle üles leidma. Väga äge, väga põnev. Siis loodetavasti lähevad kõik kuulajad järgmisena sinna uudistama. Aga kui me siin TikTokist rääkisime, siis on küsitud, et kas TikTok eelnevalt ei olnud musicli või midagi sellist, mida keegi väga ei kasutanud ega teadnud ja millest see globaalne fenomen tuleb, et kõik kasutavad nüüd TikToki ja mitte ainult noored. Jaa, just. Jah, nagu nii mõnegi teise platformi puhul ka, et on toimunud selline platformi enda areng, mis tuleneb reeglina siis kas sellest, et on alustatud nagu kohalikule kogukonnale, noh näiteks musicali oli ka alguses ju Aasias oli vist väga populaarne ja siis ta on rebranditud, et on nähtud, et aha, sellel on potentsiaali, okay, teeme ta nagu suuremaks kui ta enne oli. Ja teiselt poolt see kasutajaskonna suurenemine, seal on kindlasti see, et see ongi normaalne, see on digimigratsiooni mingisugune selline nagu loogika, et kõigepealt lähevad noored, on ju, ma tahan oma kohta, ärge tulge meid siia segama, vabandust, mul midagi siin vilgub, mul halogen tuled, ma ei tea, mis asja, mis tuled need on, mis mind vilkuma panevad, aga et noh, noored lähevad, otsivad oma kohta, siis mingi aeg lähevad vanemad ja õpetajad lähevad järgi, mis need noored seal teevad, võitav küll, siis juba kablutavad igasugused kommertsettevõtted, brändid, kõik sinna ja siis jõuavad vanaemad ja vanaisad ka sinna kohale ja siis lõpuks ongi kõik on seal koha peal, on ja. Et sellised need mustrid kipuvad olema ja siis no selle aja peale, kui juba brändid jõuavad kohale sinna keskkonda, siis nagu noored otsivad juba uusi kohti, et ärge kurjab jälitage meid. Ja TikTokiga tundub olevat nagu sama asi, et me oleme praegu seal maal, kus brändid on liikumas TikToki, mis tõttu vaikselt hakatakse mingil hetkel nagu vaatama endale uut platformi, et nii-öelda oma päris kodu. Sest et noh, TikTok võib ka alles jääda, aga võib-olla siis see eelistatud, see, kuhu sa tahad kohe hommikul esimesena minna, et see saab olema midagi muud. Ja ma ei mäletagi, mis seal küsimuses veel oli, aga jah, tõenäoliselt TikToki plahvatusliku edu taga oli ka see, et ta tegi midagi, mida teised ei teinud. No, mitte selles mõttes, et kuskil mujal ei saaks nagu lühikesi audiovisuaalseid klippe jagada, aga ta tegi just nimelt sellist, kui meemid olid, noh, ikkagi eelnevalt olnud selline
pigem nagu staatilised pildid, mida jagatakse, või mingid tekstid. No, Twitteris näiteks on näha just neid tekstilisi meeme jube hästi, et kuidas nagu korratakse ühte sama teksti, mingi väike asi muudetakse ära ja siis noh, paar päeva kõik nagu postitavad suht nagu mingid sarnast teemat. Aga TikTokis on see meem on nagu kuidagi veel laiemaks läinud. Meem võib olla tants, meem võib olla mingisugune taustamuusika, meem võib olla mingi miljon erinevat väikest detaili ja nende kombineerimisel tuleb midagi uut, midagi nagu teistsugust. Ja see on TikToki juures õudselt põnev. Ma tunnistan, et mul endal ei ole TikToki, aga ainult ühel väga lihtsal põhjusel, sest ma tean, et kui ma teeksin selle investeeringu mentaalselt, et ma nagu otsustaksin, et jah, ma tõmban endale TikToki, ma hakkan TikToki kasutajaks, siis ma oleksin siin siukse väga punaste silmadega hästi väsinud näoga, sest ma tean, et ma upuksin sinna ära. Praegu ma tarbin TikToki sisu kasutades nii-öelda värava vahte oma sõpru ja tuttavaid, kellel ma ütlen, et kuule, kui sulle jälle midagi silma torkab mingi trend, mis hakkab peatama, siis ole hea saada mulle ka, sest ma tean ka. Nii et ma saan sellise nagu filtreeritud versiooni. Ja mina ise kasutan TikToki sisu läbi Instagrami, sest et Instagrami Explore on täielikult minul täis. Ta teab, et mulle meeldivad TikTokid, mida on sinna siis ümber postitatud ja see ümber postitamine tähendabki tegelikult seda, et ma saan kasutada vähem sotsiaalmeedia platforme, et ma Twitteris, Tumbleris ei käi, aga samas ma saan seda sisu tarbida kõike. Ja selle kohta on ka mingi miljon nalja juba jooksmas, et tuleviku internet, vaat sa tahtsid on ju ennustust, et tuleviku internet on nagu korduv sisu, mis lihtsalt liigub erinevate platformide vahel, et sellist ristolmemist ja ristkasutamist on tegelikult päris palju ja tõepoolest, et sa ei peagi TikToki kasutama selleks, et olla suhteliselt hästi kursis TikToki trendidega. Mm-hmm, just, aga see on hea küsimus. Küsitakse, et mis on esimese sotsiaalmeedia konto tegemiseks sobiv vanus? Kas sotsiaalmeedia enam läheb noorele kasuks või kahjuks? Ja just ajahaldamise oskuse taandareng, ja mõnu tervisele ja nii edasi. Kas on sellist universaalset vanust anda? No 13 kipub olema on ju see, kuidas nagu on juriidiliselt ja platformid ise üritanud seda reguleerida, aga see on hele sinine unistus ja keegi tegelikult päris elus ei arva, et kõik noored ootavad rõõmsalt, kuni nad saavad 13 ja siis hakkavad kasutama platforme. Aga see on hästi raske küsimus, sest see on umbes sama hea küsimus, kui küsida, et noh, et mis hetkel laps võiks elu alustada. nagu üldse, nagu, sest kui me räägime sotsiaalmeediast, siis see ei ole nagu väga fikseeritud ühe funktsiooniline väike asi, vaid nagu te teate, siis sotsiaalmeedias on kõik. See on sõbrasuhted, peresuhted, ma ei tea, ajalugu, uued kohad, poliitika, uudised, kauplemine, hobid, noh, kõik on sotsiaalmeedias, kogu elu on sotsiaalmeedias. Ärge mind selles nagu tsiteerige palun, on ju. Et ma tahan öelda seda, et kõik eluvaldkonnad on esindatud sotsiaalmeedias. Ja see tähendab, et kui sinu lapsel on vaja sotsiaalmeediat või sul endal, sa oled ise väga noor inimene ja sa tunned, et sul on nagu mingi reaalne nagu vajadus tekkinud. No näiteks, oletame näiteks, et sa oled väga hea tantsija. Et sa on nagu tõesti, ma ei tea, mis iganes stiil on ja see tuleb jube hästi välja. Ja neid laste, osavate laste tantsuvideosid ju jagatakse väga-väga heal meelel, need lähevad väga sageli viraalseks. Selleks, et nagu areneda edasi selles valdkonnas, sulle tuleb väga kasuks, kui sa oled 10-aastaselt sotsiaalmeedias. Et ma ise, ma ei tea, mingil põhjusel eelmisel aastal hakkas minu sotsiaalmeedia mulle pakkuma igasuguseid tantsuvideosid, need mingi World Dance Competition, mingi üliägedad, mingi contemporary asjad. Ja seal on hästi palju noori ja väikeseid ja natuke suuremaid lapsi ja noori ka. Ja neil on kõigil on tohutu sotsiaalmeedia tegevus seal taga, sest see on see, kuidas nad saavad tegeleda sellega, mis neid kõige rohkem nagu huvitab. Ja kui näiteks me räägime lapsest või noorest, kes on selline noor, siis me ei saa ju talle öelda, et ei, vaat, sa ikka pead veel natuke ootama, et sotsiaalmeediat hakata kasutama. Küll aga võiks olla lapsel või noorel alati keegi, kellega rääkida nendest asjadest.
et keegi, kes õpetaks talle, et on häid inimesi, on täielik tõpraid. Mida sa teed siis, kui sa tõpraga kokku satud? Mida sa siis teed, kui keegi ütleb sulle midagi rõvedat? Noh, väikestele lastele, mul laps on 7-aastane, et mul on need jutuajamised olnud siin aktuaalsed. Et mis sa siis teed nagu? Kuidas sa käitud, kui sulle Among Us siis keegi ütleb F you või noh, mis iganes? Ta ju teab küll, mis see on. Ja sealt tulebki välja arendada nagu need strateegiad, mida laps saab kasutada. Et ta on piisavalt tark, et ta mõistab, et aha, see on nüüd üks nendest, sellega ma teen sedasi. Või siis, et see on üks nendest, siis ma teen niimoodi. Ja sa annad talle need tööriistad, kuidas ta tuleks toime potentsiaalselt ohtlike olukordadega. Aga see on nüüd noh, pigem nagu, kui sul on nooremad õed või vennad, et sa oled ise noor, siis see on nagu sinu õlgadel. Või siis, kui see on mõni noorsootöötaja, siis noh, kindlasti teie olete kaas vastutavad natuke selle eest või noh, teil on võimalus neid teemasid tõstatada. Ja kui on siin mõni lapsevanem, kes hindab ja väärtustab kommunikatiivseid strateegiaid, siis see võiks kindlasti olla üks teema, mis on nagu püsivalt ja pidevalt teemana õhus perekonnas. Mm-hmm. Jaa, täitsa nõus, aga viimase küsimusena, mis on nüüd natukene teises suunas, kuna meil on veel 2 minutit aega, siis jõuamegi ühe küsimuse veel võtta ja on kirjutatud niimoodi. Mõni aeg tagasi on tulnud üks selline arvamus, et sotsiaalvõrgustikud on läinud hapuks koos sellega, et sinna tuli rohkem ajakirjandust. Mida sina arvad? No täitsa teise suunda kahe küsimus. Hapuks läinud, no jah, sest et sotsiaalmeedia oli algselt ju nagu ühismeedia, et see ei olnud ajakirjanduse koht. Ja kindlasti on läinud pilt kirevamaks. Mis mulle ei meeldi on see, et ajakirjandus, traditsioonil ajakirjandus, mis peaks teatud standarditele vastama, on sotsiaalmeedias tegutsedes läinud ka nagu kaasa noh, sellise veel enam klikki ja share meedia põhimõtetega, mis tähendab, et näiteks kui mingisugused väljaanded, kes muidu suudavad ajakirjanduslikku sisu väga nagu hästi ja standarditele vastavalt toota, unustavad ennast ära ja need saatetekstid, mis sotsiaalmeedias on tehtud, noh, need lähevad ajakirjanduslikest žanritest välja ja noh, nendest ootustest just selleks, et nad läheksid lendu paremini. Ja ma ei ole nagu alati võibolla selle rolli segunemisega nõus. Ja see ajab ka meediatarbija võibolla segadusse, et noh, et miks mind sunnitakse siin kuidagi otsustama, et mille poolt või vastu ma olen, kuigi see ei ole mustvalge asi või miks mulle noh, räägitakse emotikonidega mingisugust lugu ja noh, ühesõnaga, see on minu jaoks ka veel teema, mis ei ole korralikult läbimõeldud, aga ma ei tea, kas see hapuks läinud. Ma pean kohe nagu lugema nüüd selle kohta, kust see tulnud on, see on väga huvitav spetsiifiline väljend. Aitäh, mul on täna õhtul midagi teha. Kindlasti loe. Ja meil on tegelikult kommentaariumis üks kommentaar veel, aga kuna see ei ole küsimus ja meil on aeg tänaseks läbi, meil on olnud nii sisukas vestlus, et sul on võimalik seda kommentaari endal lugeda siis hiljem. Ja kui sa tunned, et sa tahad kaasa rääkida, siis see on väga-väga oodatud. Kui inimestel on veel küsimusi tekimas, siis ma usun, et Maria, sa julgustad kõiki küsima veel jätkuvalt. Ja ma püüan jõuda sinna kohale ka. Püüa jõuda, aga selleks, et see oleks võimalikult tervislik meile kõigile, siis kohustust ei ole. Et ma väga tänan sind selle väga sisuka ja põneva vestluse eest. Ja ma loodan, et meie kuulajad said siit palju huvitavaid mõtteid, mille üle mõtiskleda nüüd lähiajal. Enne kui ma veel lasen kõik vaatajad ja Maria siit minema, siis ma tahaksin veel viimasena öelda, et meie liikmetele ja osaluskogulastele märksõnaks, et teid ootab KOV valimisplatvorm, et te täidendaks seda. See on info selle kohta on välja saatud ENL-i siis avaliku poliitika spetsialist juba tükka aega. Tänane õhtu on tähtaeg. Ja homme me kohtame oma liikmetega liikmeskonna veebi koosolekul. Järgmine vestlussaade on nüüd 17. veebruaril. Siis on juba uus põnev teema ja lähenemas on ka noorte osaluse fondi tähtaeg, see on 15. veebruaril. Kui teil on projekti kirjutamise kohta mingid põnevaid küsimusi, siis 8. veebruaril saab seda teha. Ja selle kõige kohta leiab informatsiooni nagu ikka ENL-i Facebookist, Instagramist, kodulehelt ja kõikjalt mujalt sotsiaalmeediast, kus te meid üles leiate. Aga tarbigem siis sotsiaalmeediat võimalikult ohutult ja tervislikult ja teeme niimoodi, et ühtegi kohustust ei ole, aga võite ikkagi pilgu peale visata meile igale poole. Aitäh kõigile ja ilusat õhtut! Aitäh! Ilusat õhtut minu poolt ka!